Terus enak. Kasihan sampai nenan batuk dia. Muntah deh sekarang. Enggak ada, Kak. Nengok jam deh. Masuk angin ya? Udah ada 3 bulan ya? Iya Kak, 3 bulan setengah, tanggal 4 bulan. Raja 19 ya kan? Raja kayak mana? Full ASI juga sekarang? Enggak. Campur? Asbi? Asbi enggak. Full ASI? Jadi terbalik orang ini kan? Jadi capek rasanya malam-malam buat susu. Pernah kesiram soalnya sering buat. Kesiram kan pasti ngantuk ya kan Kak? Ya nenek aja nih. Iya lah, kalau cukup nanya adalah biar sehat ya. Kayak merah ya Kak. Karena ini sakit deh, kalau kita batuk langsung tertular ke dia. Biar enak ya kan, Mak? Dek bisa nggak mungkin nanti orang berobat limfu loh kasih. Udah dibilang mama, sekarang khusus aja nanti Kak Putri kasih tahu obat nih tuh dia bilang mama. Karena kan Kak Putri bidan juga, dia bilang mama gitu. Tapi kalau udah kayak gitu tinggal simpan tempra, oto sama alko, itu aja yang sakit anak gitu. Oh, jadi lebih bagus mencegah kan Kak? Tempra untuk demam, oto cetirizine-nya, mukosnya, ambroxolnya. Oh, kalau di bidan ambroxol pengganti oto. Yang satu lagi pengganti apa? Alergen lah, pengganti. Oh, yang biasa alko. itu. Yang biasa. Cuman kalau bayi kan kita kasih kan. Itu dua-dua ada di situ kan Kak? Malam juga ada? Ada, coba ini bentar lagi coba. Oh ya udah. Karena kasihan batuk ini. Sama abang itu. Dia menyusui, susah dia rasanya. Iya, lagi nenek bisa batuk dia, kasihan. Suka pula dia tuh. Dia suka adik udah ini. Merah kali. Iya. Kasihan kami. Nanti Kak, ingusnya itu bisa keluar sendiri gitu? Bisa, biasanya dia muntah gitu. Ini nggak muntah-muntah ya Kak? Lagi kita kasih obat, jadi kalau nggak pun muntah dia keluar melalui dia keluar. Oh, bagus ya Kak. Ini belum pula ada 2 hari. Iya. Nggak enak berarti orang. Iya, anak, biar keluar anginnya, gak usah muntah pun nggak apa-apa. Iya, sakit juga perutnya ya, kembung. Iya Kak. Kembung banget. Kak pegang adiknya Kak. Tahan sampai 6 bulan itu Silvi. Iya Kak. Nggak rugi pun kita. Iya, makanya itu.
Hmm. Hmm. Enak kan? Capek kali awak nuduh. Capek kali kerjanya dia cari duit. Jeroti nih, nggak berhenti awak kerjanya ini. Ya kan? Capek kali jadi awak ini. Oh. Mereka bayangin ya, terperangkap berarti. Angin tuh ya, Kak. Oh, lah habis ini enak lah, udah. Habis ini ya. Bener. Sakit ya, Kak. Nak bayar sering dipijat juga ya kan, Kak? Iya, minimal sekali sebulan. Iya. Ya, iya. Masuk angin. Kakak pun baru balik kakak dari kampung. Nih, untung aja kan. Baru minggu ini kakak di sini. Pas Kak Batia itu pesen pula. Iya, pas sekali. Padahal kakak kemarin. Pulang kampung. Sebulan nggak pulang? Enggak kan. 2 hari. Anak kakak nggak sekolah? Libur kan? Laki kakak juga? Iya, cuti. Kemarin minta libur, pas anak libur nggak ada. Loh. Oh iya, pas ada banyak yang melahirkan. Terus kan kebetulan lagi apa kan? Iya sayang, Nak. Iya, nak sayang biar enak badan kita ya. Merah kali ini nak sayang tuh. Capek badan ini dek. Capek dipegang-pegangin, Kak. Iya kan? Capek juga pegelinnya. Sayang Abang Asbi. Sayang Abang. Iya, nak biar enak, nak biar enak. Dek mana? Anduknya dek sana dek. Ini buahnya dek minta air panas saya. Oke. Sayang. Sayang. Hangat gitu ya, Kak. Supaya keluar ingusnya. Dahaknya pun biar lepas. Nanti malam Silvi buat aja pas mau tidur kayak gini, kompres punggungnya ya. Kompres Kayak punggung. enak. Sama kayak kompres nenek itu ya. Kayak gitu juga. Dia enak rasanya. Aduh dia kakaknya. Gak panasan itu, Kak? Panasnya menjerit dia. Ini enak rasanya. Oh. Iya, nak sabar ya, nak. Sayang. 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 Wih. Tuh. Terbang dia. Kalau pijet biasa nggak kayak gini, Kak? Kalau pijet kembung kayak mana? Kembung memang lagi lama di perut. Oh gitu. Perut lama di. Iya, kembung juga ikan.
Kalau ini tadi ini yang untuk bapilnya, yang di perut tadi untuk flu. Gitu. Kalau ini udah komplit ini pit apa? Pilek kembung, batuk ini. Cuma tadi udah sendawa ya kan? Begah rasa dia. Iya, di dalam itu kan kak. Syukurnya dia orangnya nggak rewel kan. Iya. Nggak tahu jadi kita payah juga kak, nggak rewel pun kita nggak tahu, nggak nangis dia. Cuman beda. Iya. Tadi pagi lah nggak nyenyak tidurnya. Dia biasanya malam jam 8 tuh udah tertidur sampai besok pagi selalu Silvina tetein juga kan. Yang semalam 2 hari lalu itu nggak tidur sampai jam 12. Nenen tapi nggak tidur lagi tuh, nggak tutup mata dia. Iya, semalam terbangun dia tadi pagi jam 5 subuh. Udahlah, langsung mama bilang nggak bisa ini Dik. Dia. Karena anak kalian nggak pernah kusuk. Kalian aja dulu seminggu sekali kata mama kayak gitu. Ini video mana? Iya. Kalau kusuk dulu. Ini video mana? Iya. Caca anak Umi kusuk bobok langsung pulas. Tadinya batuk, selain batuk ini neneknya bentar aja langsung tertidur. Caca anak Umi jangan sampai sakit.